Bismillahirrahmanirrahim. Terjemahan hadis yang pertama, matan Arba'in. Baramulo ini balah baramulo hadis yang partamo. An Amiril Mukminin, carito daripado Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Qala, telah bakato iyonyo tu Amirul Mukminin, "Sami'tu, telah mandangar aku, Rasulullah, akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu, bakato iyonyo Rasul, 'Innamal a'malu binniyat.' Hanyo sasungguahnyo amalan, hanyo sasungguahnyo baramulo amalan, balah baramulo dengan niat. 'Wa innama likulli imri'in ma nawa.' Dan hanyo sasungguahnyo bagi tiok-tiok pakarjaan, a nan baginyo, ma nawa, barang yang ka maniatkan nyo surang. Faman kanat, mangko baramulo orang yang kanat, yang ado oleh hijratu, oleh hijrahnyo orang, mangko baramulo orang yang ado oleh hijrahnyo tu orang, ilallah, kapado Allah, wa rasulih, dan Rasulnyo Allah, balah orang. Fahijratuhu, mangko baramulo hijrahnyo tu orang, balah baramulo kapado Allah, wa rasulih, dan Rasulnyo Allah. Wa man kanat hijratuhu, dan baramulo orang yang ado oleh hijrahnyo tu orang, baa adonyo, lid dunia, bagi dunia, yusibuha, yang ka manyampaikan iyonyo surang ka dunia, awimra'atin, atau parampuan, yankihuha, yang ka manikahi iyo surang ka parampuan, balah orang. Fahijratuhu, mako baramulo hijrahnyo orang, balah baramulo, ila ma hajara ilaih, kapado barang yang hijrah iyonyo surang kapadonyo barang. Rawahu, meriwayatkan akannyo hadis oleh Imam al-Muhadditsina, dua imam muhaddis, orang hadis mereka itu. Sia nan iyo Abu Abdillah Muhammad ibnu Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah. Sia nan iyo Imam Al-Bukhari. Dan Abu Husain, sia nan iyo Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Qusyairi An-Naisaburi. Fi sahihaihima, pado dua sahih keduanya, allazaini, a nan iyo dua allazi, huma, baramulo kadonyo, balah baramulo, asahul kutubil musannafah, sesahih-sahih kitab yang disusun. Sadaqallahul aliyul azim.